Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chonde chomwe tingakupempheni Amalawi, imvereni audio mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga share kuti anthu enanso ayimvere mosavuta. Komanso chomwe ndingakupempheni mupange share, like komanso subscribe alendo nonse pa Lahiri TV pano kuchimake kuyankhani mapulogalamu osiyanasiyana. Panga kuti mwachangwedu kuti anthu akhale mukuziwa ndi akuluakulu ena DPP amene sakudziwa. Phunziro mvula, Chakwera, Nankhumwa, Atupele muluzi anthu amene afuna apite ku koti akayimise zisankho kuti zosatira salengezedwe DPP yabera zisankho. Pomwe tikunena pano BBC kulengeza pano ende acheya achitakale congratulate ama president ma former president athu onse achitakale congratulate chili chose chatani chatheka koma Chakwera kukana kuvomereza ndiye Chakwera Phunziro mvula Nankhumwa AUTM UDF akupita kukatani kukapita ku court apa kuti ayimise zosatira koma sizikutheka tiye na Malawi tikhale chelu ndipo tizuke. This is breaking news ikuchitikapo mpano anthu ali pa meeting ndizoti zifuna zichitike kuja kwa lero mukhala mukumva kuti achina Chakwera Phunziro mvula koma manganya wakaniratu manganya kuti inayi wakana. This is breaking news and ikuchitika nthawi zino ndikunena pano. Mapulani amene akukonza ameki ndi MCP ndionena kuti akuyesetsa kuti apeze njira yoti apezere zifukwa zoti chisankhochi chivotedweso. Alengeza kunena kuti zisankhozi papezeka zofoka zakuti zimene akufufuza mkatikati kuti zifukwa zake zikhoza kukhala ziti kuti alengeze kunena kuti zisankhozi pachitika zakuti ndezifunika tivoteso. Mapulani amene akukonza ameki ndi MCP mawu amenewa ndipo mwakhulupirira Malawi ndipo musanyozere uthenga umwazeni Malawi pena pali pose muyembekezere zimenezo ameki ndi mapulani awo amene akupanga ndi MCP kuseliko ndipo ene uthenga ndautenga uchokera komweko kumene koko kusonkhano wawo ku meeting yomwe akupangayo. Chonda Malawi vetsetseni uthengawo umwazeni ndipo muyembekezere zimenezo ameki alengeza tsuna lilonse kuti pali zifukwa zakuti ndiye pano pachete nkonenda akufufuza zifukwazo zokuti apezere pa zisankhopa ndicho linga chomena kuti tivoteso. Mapulani a MCP amenewo mawu awo akhulupirire na Malawi musanyozere. Akuluakulu amene mungakwanitse kuthamangira ku MCP house ku headquarters yawo panopo akumenyana okhaokha ayamba kugendana okhaokha situdzoti chachitika ndi chani. Ndi amene mungakwanitse kuti mungakasuzumireko panopo nkhondo ili mkati pamenepa mutha kubwera. Ineyo ndangodutsapo mwachangu kuopa kuti mwina nditha kugendedwa koma amene mungakwanitse mutha kutero panopo akumenyana okhaokha. Sure akuluakulu ndi zimene mafuna ndikudziwitseni pa gulupo pano akumenyana okhaokha ndithu. Mwene sizabwino ine ndakhala ndikunena kuti chimwendoyi uyu olo mu magulupu ndimanena ya MCP kuti chimwendoyi alipweteketsa. Ndakhala ndikuwauza ine olo gogososola adandiyankhako unena kuti ayi chimwendoyo ndi amene ali munthu wabwino ndi amene ali mchikoka ku anthu. Ndene ndikuti izi zambwerera izi olo mudzaone gogososola alibe masomphenya omati amulankhule mtsogoleri wawo personal ayi alibe iwo zimene amaona basi akafika muli bwanji chief mwakuti basi awapatseka anthu kumene kuja azibwera akampiro state house amakalandira ndalama nkubwera palibe cha zero chimene amakampirana kapena kumamuza tsono mphanga izi zimayenda chonchi izi anthu anga kuti adzasamalike upange izi ufalitseka chakudya chigawo chapakati chino ugayolo oloma 25 kg khomo lilonse mudakaona mavoti mmene adakatulukira olo umuza anabelo uja ase anabelo panga zakuti ndi munthu wathu amene uja amesali dansankha ndife oyendeseza mavoti ndena ngachivula nje kumuuza ndithu iwe panga zakuti izi sizufunika izi boma lisepireso tivutika ta ndetiona mmene zithere popeza akana ulengeza yeyo alengeza zonse zikafika ndiona ngati pachitika china chake tikhoza kusangalala.